Menyusun nama untuk kehadiran si kecil adalah momen yang dinanti-nantikan sekaligus membingungkan. Mulai dari merangkai 2 hingga 3 kata untuk menyempurnakan maknanya. Bunda bisa sematkan arti nama berikut dalam rangkaian nama si kecil. Rangkailah nama-nama yang sekiranya memiliki arti yang bagus untuk bayi perempuan, sehingga menjadi doa untuknya kelak. Seperti pilihan nama yang berikut ini. Seperti apa saja kah pilihan namanya? Mari disimak ya Bun video berikut ini. Evren Nurul, anak perempuan yang cemerlang dan bercahaya. Isma Nurul, anak perempuan yang memiliki pesona bercahaya. Farnas Nurul, anak yang indah dan bercahaya. Pahema Nurul, anak yang cerdas dan bercahaya. Esa Nurul, bunga surga yang cantik dan bercahaya. Elisa Nurul, anak yang bagus, luar biasa dan bersinar. Elane Nurul, gadis bercahaya terang. Saira Nurul, bulan yang bercahaya. Klemira Nurul, putri yang cemerlang dan bercahaya. Kadia Nurul, anak yang ramah dan bercahaya. Jaisya Nurul, bidadari surga yang cantik, mempesona dan bercahaya. Badriah Nurul, bulan purnama yang bercahaya. Azariah Nurul, bunga-bunga yang bercahaya. Azura Nurul, langit biru yang bercahaya. Nurul Maizah, anak yang bijaksana, cerdik dan bercahaya. Nurul Mahirah, anak yang pintar dan bercahaya. Nurul Mahalah, anak yang cantik dan bercahaya. Nurul Latifah, anak yang lembut, baik, menyenangkan, ramah dan bercahaya. Nurul Lahna, pemberian dari Allah yang bercahaya. Nurul Kautar, sungai di surga yang bercahaya. Nurul Juwainah, anugerah yang bercahaya. Nurul Jaisah, putri yang bercahaya. Nurul Jenny, perempuan cerdas yang bercahaya. Nurul Aminah, anak yang dapat dipercaya dan bercahaya. Nurul Alzena, wanita yang bercahaya. Nurul Alulah, anak perempuan yang bercahaya pertama dilahirkan. Nurul Afiah, anak yang sehat, segar dan bercahaya. Nurul Adibah, anak yang beradab, berpengetahuan dan bercahaya. Nurul Adifah, anak yang lemah lembut dan bercahaya.